11 nong Teliamura Maharanipur constituency Manik Debbarma VC twi Thampui bazaro Tipra Mothani bwkhaktwi panda khlaijakha. Oro manjakha 11 Maharanipur ni candidate Utpal Debbarma. Naiwi tongdi chini Aglu TV ni mangpili o. Phaidi o jaga je Tipra Motha ono hamjaknai chini bukhuk bai kok thaisa thainwi salai nainai. Yong nini mung tamo wngkha? Ani sinimung hwnkhe Banumala Debbarma, Manik VC ni. Ang o tongkha president o wngkha o. Tipra Mothani. Tipra Mothani. Women's wngkha. Hinkhe tabuk nwng oro to kwtal candidate chongjago hai da. Agi o to onyo tongmani chini sir Komol Koloi. Hinkhe tabuk bono kwtal khlaiwi teisa candidate mamani bagwi bahai ma tongjak? Belai belai khe ang hamjakha bono manmani, kaisa strong chini sir, bono ang belai belai khe hambai ma rio. Bo mannai, bo pass wngnai hinwi ani successful wngwi tongkha bwkha bisingo. Taklai. Bubagrani nahamung bai bo jesa khe phano chwng bini raida twino ma thanai. Taklai chongbari o norokno Tipra Mothani borokno mane party no kwplai wngna hinwi uansugo na? Belai belai hambai, belai kwplai wngnai chwng chini sir. Haikhe tei kaisa bukhuk bai kok salai nainai. Bai, nwng bai kok thaisa sao na, tini o jaga tamo bagwi phailaimani norok? Chwng kaisa ni ko candidate phainai hinwi chwng oro phailai. Tini sabo nwng candidate tabuk? Utpol, Riyom Thaibo hinjago ta. Hinkhe bono kwtal candidate manwi tam bahai rok ma tongjak tabuk? Bono kwtal candidate manwi chwng belai no kha tongthokha. Taklai chongbari rogo kwplai wngna hinwi ta uansuk? Chwng kwplai khainai bono hinwi uansuk. Tamni bagwi kubuni party no hamjakyawi o party no no hamjaknani nangkha? Chwng je chini o party no hamjakmani da, chwng bubagra je chini Tiprasani bagwi samung kaham tango, chwng bono no hamjago, chini dopha yokna bagwi. Bubagra no hamjakma bagwi obono hamjago ta na? Hamjak. Belai belai hambai. Taklai chongbari o sabono kwplai wngnai hinwi uansuk? Ang ta bachanai no kwplai khaina muchungo ang khai. Belai belai hambai chini yongno. Miya ang tamo tongmani, tini ang bo jaga o bwchai tong, khwnao ang tamo wngnai, bono kisa uansugwi. Tangwi chwng ha bubagrani kokno khwnana nangna. Tangwi chwng phainai 12 tarik April o Andhra mankhano vote rinani. Tipra hani halok, tabukni halok, khwna tamo nang sai. But tini halogo chwng jesa jesa khe phano regional party no ma khlai nai. Jesa khe phano chwng Tipra Motha no ma khlai nai. Je halogo chwng chabaiya nwngbaiya wng tongmani. Nijin biyal rok khlai bigra khangra wngwi thangkha. Je halogo chwng chini hani bubagra tongmani chwng tini selai wngwi thangkha. Je halogo chwng tini motom sa kisa tini thangsi. Mohai halogo chwng jesa jesa khe phano regional party no ma khlai kha. Naidi ang political bhasan riyani phai. Sajingo ani hayung kwbangma kok ani kaham kaham sai thangkha, aswk hamya ang bo. Kubui kok sao. Eba mo kok kubui. Ang political leader hisabe ya. Ang khoroksa dophani leader hisabe ang sinani muchung, sinani muchung. Aboni bai ang ke kaisa kok riya. But ang kaisa kok ri norokno. Ang kuno dino phano norokno yakarwi thangla. Tamo rimano tamo rini abole kwplai mani yagulono. Chwng salaimani bisingtwi, uansuklaimani bisingtwi, khollaimani bisingtwi, chaplaimani bisingtwi chwng abo khlainai. Phiyaba puila swkang chwng sinani nangnai chini hao. Ang alongni yogwi phaimani logi logi no kwbangma borok rok ano National Party join khainani bagwi rang kwbang kwbang. 25 tarigo, 25 tarik November 2025 thanai bisi. Thik ani hatwi dophano ang betray khlai manya, gaddar wngwi manya. Ang mo rang nangya. Ang bigra wngwi tongnai, phiya ang kubui kok sai thanai. Ang chaiwi tongnai, phiya ang han tei dophani samungno tangwi thanai. Tini ang bono swlai swlaiwi sago. Aswk tamni sai man, do khe nwng National Party bo ta khaidi, Tipra Motha bo ta thangdi. Tei kisa nasing hinsa bai se. Ang saka no. And ang jesa khe phano ha tei dophani bagwi samung tangwi thanai. Ani khajani takhuk tei bukhuk song ano sanani muchungo. Jeswk phano chini hao BJP tongo, Congress tongo, CPM tongo, Tipra Motha tongo hinwi chwng jikhoklai tongdi. Ground reality phiyaba tei kubui kok sao. Chini hao kaibini political party tongo, ang muitu narwkdi. Kaisa khe buini dophani borok rok. Je dophano rajdhani phatani phaiwi chini ha segwi wng hani bubagra wngwi tongnai. Tei kaisa khe chini borok rok. Je borok rok tongthotok chathotok khlaiwi wng hano sai sai bosor sasigwi phaiwi tini chini hao no bigra, chini hao no chwng seleng wngwi ma tongnai. Aboni bagwi jesa political decision chini hao naharjak thung, mono kendro khai naharjak. For boroni kaham khe chini hamya, chini kaham khe boroni hamya.